bienvenue sur votre chaîne Radio Doif. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. On est là que pour vous, chers abonnés. Suivez les journaux de nos confrères de l'ERTC. Depuis le Comore sur votre chaîne radio préférée Radio Doif. On est là que pour vous, chers abonnés. Rehema na amani juu ya hanyu uangalizi watukufu wa television ya taifa. Wandu wanane ndio wahakikishi haya ukangwa una owade wa COVID-19 banunsi juu. Ya wizara ya husi hai hakikisha ya uka wandu wane wanyumeni wa parihani hano wade wa coronavirus. Zinu banda utondi wafanyishi haizilera za mwiso zinu. Narishilia ye mudiru wa hesuha Dr. Abubakar Saidanli. Wizara ya unono wa enregistre wanru 54 ikaoru watuhumu na uwade wa COVID-19 na wanru wano wafanya tabuhithi ya orangu wa idamu yao. Harmanru wa 54 wanra watuhumu ikaorangu idamu yao wanane waparana mangona uwade na yisho mbushino shachashwa na sirkali. Haima wanane wao umjuamba ujuzi Mheshimiwa Rais Azali akadeklare moja, waziri aja deklare waili na mojafa. Donc usikia leo ripara mangirina wavia wanne rawa detekte harma zile rashirina nizamuso zino. Harma wanru wanne wao wararu waparhana harmashiswa shamali manangirina santiweza kazala mali na mmoja alawa harmashiswa shangazija. Tabuhithi zazi damu izendao manangirina damu nyingi rezidungao minhum zalawa harmashiswa Shanzuan. Swali Muhammad Junaidi haide na suali wa yamfumta ninu nishikayo shashari ya shaihi le jumba la mawakala ima suala ya wakaya washiha juu ya huwarumishi wa idara za serikali watolo hazini hasibabu wakana istishahada za mwisu wa msomo zanrabu na wika woze kontra za hawozika zikaza kifunar mushili. Lazima mawakala wa hatu waje wajue omuswani faiza nogozinu ne fondement hiza nogozinu yakaya enza ngwanda hubi almuradi izo njuma mbiandu ukaya mawakala wa yele wanro le suala linu walirengenro wa ile wa yakaya undu mrekebisho do fanyo banu akara bangara zonde harmwa un pays émergent karojo da ma emergence na wandu wekao kwa jasta hiki wa conduise emergence hiyo ekale winu rija polio desazir fanyao rijali parsa wanru watolo hazini abukarti obliger tu remplacer wanru wala carte obligé rekarma administration ya emploi yani dokaya gasina besoin yani wajam ndunge na ndibala na recruter non tside helio nganzo ndo recruter wanru hazi parce que le besoin est là nganzo administration en carrière chatio to kamdo recruter bahi neza kaufanyishiha batuko kufanya recruitment mtsana ukaya ngabo ye besoin mtsana ukaya ngabo disponibilité budgétaire arasujo kama ner ndera sedi ntongo morde wakati komane arna wananya wengi komane wa mijini wafanya jitihadi walona ilmu komane wasivenza renge domana wari rumishie avo kilazman ena hali ntongo morde zor ersle wade morde wa harensi atu mana zome ngon mwezi tongo zregezo nyumensini avo lazman mandamu ahmoja harensi ajwemba ne anazishitisha da sasta haki adsange harensi yahe beske manem tudo mane kasina utanlamu andana ne konu médecin yo ajali kama ne konu mtu asomesao resijua mana senandra asomeso wanatu ntongo komanika za stahaki alhamdulillah wasi ruono ambane yodo mdungano mzuri wa stahaki ilazimani daula ingalie ka kalam talna haki sijvani ay pare ka kalam tu alona halati
arekebeshewa parce que sona dam kartulu kama neri sifanya halati be mtu akatafanya halati lazima arekebeshewa maana ide maana ya sharia. Warumishi wa hezemba wazadi hiro za hemasiwa waendeleao ni mihashirisho na maraya wandu jina waalimishi wa hanzia za internet jumai namna ya ladhimu wafanye zehazi za haushashiza owade wa COVID-19 banunsi juu. Swafia Hassan na Salim Ben Abdullah Zarkashi waendelea na utasi habari. Msomo watanganya wataalamu wa hezisiwa za Komori hanzia za interneti msomo unu wendesi wanye wataalamu wa hezensi mbali na mbali rangu wa Europa huja Afrika haubazi mandiona lekunguma nyola dunia la unono ye wizara ya husiwa na no unono iwono muhimu shekayoshinu shiendelee ne misomo inu ili shinde ikingi haraka haini za husiwa na no wadi wa coronavirus. Wandu wanu wakauchungula hutaalamu hao ne no mjitoleo hao kwa mahala waliyo nasema kanga bandu kanga mwaze lapitali zanzoani za mwaliza ngazija ngavo bandu kaongo wa mwaze laboratoire zanzoza malangazija ngavo wala mwazi kaombe nambali za hansiwa ikao za wananu wa deunu za ushinda zigabilo wa deunu ngavo ikao wataalamu wa ushinda wa viridilie ila mrabahendi ila utafiti wa deunu donc kwa pia rengo hazi taratibu hizo donc namba eshizunga mlakaini ekipu multidisciplinaire abo itanganya pia misomo pia bambazima. Muhimu wa msomo unu ndo upanga shekayoshinu ilishi jadidishe zila hazikao ndo zifanyao ili upuka na ensi no uwade wa COVID-19. Garfalma de équipe d'intervention rapide. Engiladimo wakati rurumie ani potentialiser le temps. C'est-à-dire que tu la leo kartia katikao ngasina nafasi ya wakati hambavi. Iladimo de haraka. Iladima na gurama zeno go jiri zigama twesa lawiyo donc abo msomo parce que nimekatoshinda bamujwa kane maarifa shaka mtaratibu zile ikao za ugamata zeno go zila wakati za haja ngaba taratibu zindwaji hizo ndizo wandu asoma abasaini amaza taratibu hizo ngezo ngesa ukaya namnaje hau haraka jo sana security ne sante zifanyishi hendo namnaje jo fanya kao rigerendo zila kaza covid ani wanaje kainu covid d'accord et après on fanya ono parce que ngabo ila contactitsa wao ngabo namna kanga lazima la dungiwa ekabo no tena zensi pia za bahari hindi zihunda na msomo unu ama ekomori kaijawahi habo mipaka ya balwa inunde maana harma wakati wa wademziro hamada unu yaka muhimu wa udungi hanzia za interneti holi honde mwanzishi jimla wa wizara ya husiwa na no unono zihadhari pia zirengwa ilio msomo unu fuzu. Usiku wa dunia wa hemasaper pompier usherehi lo itarehi nne ya mera kanio isherehi kejaka na ijirma hadaraja ya ulemengu hasiba budo wade wa COVID-19 unukomor warumishi wa hekoze wastakabadhishi wa msaada wa mavazi ya kiaisi wao majana mane na zanazindwa jina nepnud azma ya ukawa shinde wafanye zihazi za hao namna ya ladhimu hazinga ziviraunro na mwishiliano baina heye Direction Générale de Sécurité Civile no wataalamu walio harma ya hospital El Maruf na hospital ya Sama. Zinafasi za kufanya zihazi hizo na kade magari na kade mafura parce que van lazima muelewe ukaya rais wa daula Mheshimiwa Azali Asumani hapara maparteneri wa hatu waje warisaidie shaka jawalinda ukaya paka waje daula ya Komori iriba zinafasi ni kama mwaye ili rifanye zihazi zinu nulinda ula msaada uje yabo sisi kartina hata problem aferi ya hepare inu kweli shayo yujushidiwa na yunga jo hunda dalawoti halebano kama govet ulo ilfamana ya hatu ya handani do protéger ma personnel wa hatu yabo katajo jiruhusu rabe hawangu waende wafanya hazi kaka wati na zilazana anize nguo ze gants ze maski na ze nongo pia yabo kama rasureni ukaya ezana hizo ngasinizo kabo do ya jabanu rinikiwa daula ya Komoro rihulia kasina ye plus du programme des Nations Unies pour le développement hakado mbidi warinika ze moyens hizo ze combinaisons ze gants ze masques hata lunettes na zilu za sayatsen donc harme problem harme domaine hiyo kabati hata problem.
Le jumba la dzihiro la GTE lijihunda wiho kwambani harumwa iwashilingilo na ukosefu wa zana za kitwabibu zinu zitongeza ematwabibu no warumishi wa hele jumba linu kwa tushinda wa zihira wa wade henamna ya lavimu. Hamida Eshatamadi na Jalud Rajabu waendelea na utsasi habari. Linu dele jumba la dzihiro la GTE lijihundrao hunu washili. Baada hazira endeleanizo hunu ritanabahi tambu zinjizi liremao. Mfano, uwawade kwa tujitekeleza ranzido mshanshiwa wa huwade wa coronavirus hunu masiwani. Na tambu za malalao zijihundrao haruma ifarmasi. Arumasa kume si jaho. Namna na haja, alhamdulillah, waja wanengeroa. Nzishe malalao jawani la zabana rangu siku hiyo ngo monoze ngo alhamdulillah ngaze nduno badili hapa mbano ya mankiku ndokaya tanzisha malalao mara la fule dima de la kabu he pharmacia hun shawe maili tika mwana hangu nkalanti zabana akauro hata moroni ndi alitahe ulihondo wade hunu ondoka na subluze onduka na combinaison, onduka na lunette, onduka na masque ikao deze important ikao zo supporte ile iko hamba FFP2 sindizo bahi amma hobali ya mwade mfano hodahoni ujahunu lopitali hau usi haihomoroni zirende hanziro habo yauka eze ambulance zimenyeha kazi turumishiha la ushindani evacuer mwade huu yo mengoni mweze problemo kwa ngazi parsao banu riono madwamana wa serikali riono direction de la santé riono armaze onje orisaidilo ambulance wa imma hamaskitifu karsina ta ambulance hunu l'hôpital ateni mwade haja ya lazima evacuer si uhinge obligatoire ni se le gari ka do lambalia lirdi one ka ole mwade kao ngwa ka ushindangaliwa hunu ujoangaliwa kaka na ka ushindangaliwa shangu jo wala la gari wilo lirdi limbalie li nende mahalani lazima ndopitali vaja bwati nzima ya ga ikawela wanane harmani sareni aizendu za haja harza ka distribuela ne serikali vaja bwati nzima ya ga vaja na combinaison nzima upande wa material ya ujihifadhi hakika kartini hizo hata yambawa ya laboratoire bayo ngere mwao ni tambu za heza nazo fanya zinu analyze haizo imadhamana walitendea ni matobibu ngwa parao imadhamana washuhuliha nao nonono wawajulie shawiri haraka ili ushinda wakingie uwade uremao ye dunia analizi wa mpakati da moroni yo grave era sina pare ya biochimia ila sina nefesta ino alafu ilo problem bavi de centrifugeuse kartini kitsinje normal microscope ndio nzima hamili gesina mbili alafu awo ijogutajia msaada padama anangeri unrojo jiriwa ngediyo risaidilo ambavi zindu za hosiza rikenizo haya ngediyo sima famdene naja ngediyo imwade njia hoda honyo ngediyo ri jeri fanyora hapuno kartina zenguo za ladhimu Ihawanziro iremao ye dunia imakatirilo nao kitura mbali bandhu zanti haizo ngiyo aula emalaho ya dzihiro yangaliwa hazana ili ujihudumu haundo na heni mwade ujujitekeleza. Umuhima unu wadisondi hashawiri haukashika yosukani shahelesi walangazija shistakabe wadhuisha ilopitalinu zana za kitwabibu. Ya idara ya taifa ishuliha naono mwagizo imalalao iwene sazira aizahau uhusu wandu waladhimu wa wagize malalao emadhumuni dozia kabisa malalao ya ndrabo ya njia oba nuntiju nari waishili unabanga nzao kumdagiza dala obonzi nganzo yake pharmacien c'est kama pharmacien sanzo ke inscrit à l'ordre de pharmacien abo nganzao ke ma pharmacien ko kubal kawe pharmacien c'est ce qu'on a diplôme. Et quand ça on dit au Catulango une autorisation d'importation, et malala, l'autorisation il aussi c'est rimni ka hono. Quand tu as une coïe au chrono commande mbada dala obonze di jodi te hono. Shawano singa fanya bazi manda senda douane na Komoro. Na douane Komoro ngojo au wando ruhusiwa wagize dala. Donc ika era douane Komoro na kam do iti pharmacien. Iti merusi kwa une autorisation d'importation la demande ngojo ngal dala, on école ngojo le visa. Yonde hira rifanya wazi bazi manda douane.
ili risahilishe riprotege mara ya Komoro upande wa malala ya ndao. Ye Croissant Rouge hamshirikiano ne sheikayo shiwanaone coronavirus shahomji wa di maharuma imbajini watu wa maske za kusudi wa baadhi ya himarani ya wahomji unu madhumuni ya msanda unu do hifadhi wakazi no wade wa COVID-19 msanda hamada unu nikiwa wajau wakazi wa homji wa Dembeni. Nurdin Said na Salima Ali Ratiraka. Ye Croissant Rouge ya helejera lambajini istakabadhisha sheikao sha mwendeleo soni na ujihifadhi no wade wa COVID-19 sha homji wa dima harimwemba jini zana za ujihifadhi no wade wa COVID-19. Sheikao shinu shitia azma nziani za ujadidisha ye zana za ujihifadhi hama deziba yambua inu yambwao kashne haluha ya kimanga. Na banurizambao ngwao na shahula shautoshiza o wakazi wa mshi. Zinusiora saidilo ne Croissant Rouge amuna saba wa hemakafa ya kaudojiri wa njiaru memitia hatu wa hansi komite wakoze komite hizo haino wakati wa haja makafa hamado wade wa leo unu elinu wa uripara wando warinika misada donc rihundre bahati hiyo waripara jana risi nderika urengaze siyo zini ama rahaze siyo zinu ze jaja shahunu mjini rikarishindi rihulusio za hatu rakarazi hansi ili ridose mihono raho wade jaja hunu Komori we deklarewa officiellement she komite wiyo ikanti ikaufikirilia eze habari ko wade uja mathalani rihulu stock ya mji mapesa ya rengo aruma konti ya mji rihulu nsohole rihulu sukari rihulu ngano rihulu mafura ria stock bahanu rikau fikiri wakati ya mandauno ikauja ondwa zilo mathalani kwa tujondo moroni wenda wahula shangar jodo reje aruma stock ya mjio omji orenga wahuliza emaranya hunu mjini. Sawano mji wa Dembeni, sheikao shaubirili ya hifadhi yaho wakazi, watia barnamaji ya uhashirisha na usaidia ye zana za ujihifadhi. Yanzao hai ni mwana Mkomoro. Tiba shababi Mdembeni. Ganzo ya ilewe, fursa inu kainiti fursa nyangu. Ganzo ya ilewe kainiti ndongo ya batani au ya betizi ya umrado zirengala leger. Changanzo haini mru ya jiko santre neze nongo zambishi yao wa upezo wa macho waho wanadamu pia ni mru welewa haini nongo zijiriu ya rengeze nongo zinu ho ukweli wa hazo shati rengeze kibetizi ya renge haini bahani ya jihunda Ricardo daoni hao Ricardo bonze Ricardo mweze plasi vanu ya kenchiu ya rengeze nongo hau kweli Izora tanabahi harmwaye mijinu yomili doukaya warengeze hadhari zonti ili utiabaho owade wa COVID-19. Omjivo panza no mhashirisho no mtoo yeziba yambua wajau zirengwa hemi hono yomili. Omstehi wajau omkonsi homalahoni haudunga yezilera za ihansi wane sirkal ngazistehilwao holiho de mazamana wahezi kao za mijizimu. Sawa no mji wa Dembeni wakazi wa homji wa Bweni haruma iwashili warengeze hadhari zonti ili ujipukana no wade wa COVID-19 olihondao ngeladhimo haini Mkomori ya jihifadhi hawikao wade unungu wa mziro nari washili. Disai tano ndugu sa zirongolo wabo officiellement corona yirabu mafanyenzaha dewa durungu tuho ruko ngamiza na damu kausina mwana mtiti kashina mzima kausina wadonu jabano ngongamiza wandu namwambio serikali tena na serikali ba ndira yavu tibano osuna ro peo kaza banderoli kuno unadisi wao nunu na tiriko abana damu na kasketi lewozi kaski za ushinda wa population unadisi kawasishinda rege kaomba mapesa ikaomba lewo tsano lazimsha bane lazimsha rumishihe bemda zamruasi Sir Johamba bwa Komori Nizor Johamba monsieur le président Azali Assoumani dépêché en vue haraka unjie Madagascar hubiri o population ya Komori watijwangamia rahano wasawangamia mapolitisia wa Komori karsuo nandongo ya husiona wade unu wamba la ilaha illallah yebanu garfanya oje
mtu hamadawe mwenye baraka ilazimu uhime unjiharu mamedia urongowe wa usaidie wa Komori wambe narifanye jao narikera direlewo kaba yoketsi ya rais wecha bayo ya hatu wasiwazingi wa hemruzo rengaizwa manahina fsia rais rangu wakati ya habidukaya na mziyeze jamaa zinjizinu na balai jamaa wanunga wandu wakafasiri naye jamaa ndo asukaleza kweli wakayo jamaa msiri ni shabala hakahone saukaya wandu asikensar mazi plus public wandu wafanya misajaja ile ni mdu najitengi yake hodahoni hahe mdu asike mjinga wala juzi rais yako fanya declaration na mzi sisi ndio Zambia akafanya declaration wala kaja akafanya hamwando wala harambua hamwambia ni indirect mashema na atsuka kategoriki ya richarma confinement kajaji oshinde kabati namna yokaya rais ngujo shinda renge hadhari ya retard ma confinement yabo ha anticiper la coronavirus sabori aminio kaya wazirenge hekiasi ya heze mbiho za hao chakwano juale wo serikali ya Komori toshinda warenge mesure hamadi dawla ya Faransa au hama Senegal au hama de serikali ya kibushini maana si madani hao wanu koyo ngo daraja za juu harmaye hususan ngoza hono no husende ngo ya teknoloji sha banu ye serikali ngwa sanao warenge heze jitani za hao heze mbiho za hao shasi maranya batu ngasina vungu ko batu ngela tumboti zingari ko kabano tsile rukuso hapo kuneze ndo zinu na kartu kirera elewa ngari jo haku yana mlungu tungo jirenda mjizi utwanza ya kenzi babano ko wote do bahe ya fasiri yaringe zindu ngongitso haujiro haku wanacho shida watotia wangu mozi twanukaya banila tumwende namna fulani ila tumusisi wasirenge haubaki harumale suala la coronavirus doni saukaze maske zifanyiwa hanguo ngazitilwao ni wanduenji ili ujihifadhi nele bungu la huwade unu hazino bandhu ya maraia waonu au la ya uyeshelezi za wazifanyao zetartibu za ladhimu wazifanye ili ye maskinu ishinde hifadhi ye raia na haini mikrobu itoka uyonzi. Konsei mimi njoo niko wanama wafanyaji hazizini za usonya inu upande wa wabe ya kashne shana bakeye security au kayanga riona armaze television e teste ya ujuo kaya e kashne haonge usecurizeo ye bido kawikaza unihebuji usufle e kawvuzia mnamrola kajadiha abonga wa arma security donc ze arjoma nezeti sikando rumi yao nduna fanye namna ukaya ekangoru monyangu i double voire i triple chautsi dunge quantité ya ukaunde malizinji au détriment de santé ya hemarai wakati najo kaze kashinezi ninge joko bidiziru mishihe chatsende tijiundo harmwe shwa ya kufanya tissu ilona protection ya doublure tena ili ihifadhi wala ikaundo ikaza rifanya different model au karifanya ya unjoma shishioni rifanya ya mbonzi nzima rifanya na ya elastiki nzima ile raia ya jitamke na ila show kaundo ya ona maslaha ya rumie okanga wakozawe mashishio nga wakozawe ezitodi ngoni harmwe dunia kabatsi mru yambwa hafu asibabu hati ya kashine abali hanaze mfia kairi ureze mfia hamba buke na mo rahano kauke kurize mfia uremano uwade pande wahe ze kashine za tisu zinu zikubaliwa basa harmwe dunia kamili okafaransa wondo wakawamwado wakamarotisa ya ukawatirumieze zinorambao ze kashine fe maison no baha yensi kamili hena mru ujuzinga la mashini walwaji munduho mozandani wafanya zazi. Mkonti wakawatanganya mufti al-Jamhur Abubakar Said Abdullah Jamalullaili ya matabibu ni maulama ukazakifu yimfumtaninu le suala liandikia naono mhoso ze maiti za howanru wa hafahe corona lidhukuru lo harumu wa mkonti na rishilie mufti Abubakar Said Abdullah Jamalullaili riparon rikando wafanyozi hazizinu waronesa eheli kando wafanyawo rihundu zenrongonga zidunga naono usilamu hatu kapasi ikhtilafu hata yavo ngaritarajio wonyo wafu wake makini uka zanongo za kisilamu ngazifanyi wavo rangule joso ujaye hombamba ije hoziha mbanongo ikawo ketu ladhimu dokaye mfu ya tedemsirini
rendera msali harma imande mabangwe hau karbune mazamo hau hifadhi walona mo ngo faisa ngosi nongo manangu hali ngabalo bandu nongo tahe kolera 74 waoni sehali wafanyao wahundu ngwa wazihao ngwa wapangao kisharia rangoho so hao rahoho kafaniwa hao rangoho ziwa hao ngwadunga oze taratibu za kisharia abangabo ngarutulizao oandikao Uislamu noronyi wafuao ukafuwa hatu ngwaziho wao hamuwafaka he sharia shahatu ngondo hitiramu ya kisharia bazimana ufanya zanogwe kangu lazima uruzifanye hau hafadhi owalona mo no hafadhi zembode ziotabaliya sijoridhuru mwanadamu ikao ndo ya lawa hauwadi hamando huu wongozi wa shahidi wongozi wa shahidi yani shahid maana huwa amrikao yani ye harmu silki ya hema shuhada ikawindi afdalu albashar baada الأنبياء والمرسلين دي ما شهداء بيشي الشهدي وقت نزي حكم زهي شهيدي يا فيها هرمين كودو شانغونو ثوابوزي نجي هاو يهونانا مشكلة مزيرو هرمانو همدا زينو إذن بانو هتباضي يا مصحابة وقت زاجيري watungu wakaya harumaza nungo zinu ukamnyezi munga ya warenge harumu izo no aparise sharaf ya utukufu jawo. Lekungumanyo lambwao Ansarusuna litoa msaada wa shahula haruma mraya wa Club des Amis Moroni ze Alhamisi tona nchidade zanikiwa msaada unikao warami lwa mali ni kungumanyo lahe yenti ya Koweti ikawe muhimu wa hao ndo urenda zema. Nardungo sasi habari wa Akim Muhsini na Ibrahim Mkababu. Azma yenu irengwa nele kungumani la mbao al-mustakbali ilisaidia wakazi wa Komori harmao mwezi wa Ramadhani. Na unu ukusudi wa wandu jana na manduminani. Litamalinu lipange hao maazizi lina 20 na inu ndo mara ya mwando wafanyao ndungu hamada zinu. Haina mru yabo ngudoka uhunda junior lansohole na kilo 5 za sukari na ritili ndaru za mafura na kilo ndaru za ngano. Izo zonti pia hautahari saidie wadzadzahatu wananyasi wa Komoro harume Ramadhaninu liwakhafifishe mbabi yani zila taabu za Ramadhani narjoka munadhama unungo na wandu wenje harume mabafu yabo rikaukalifisha haini mdulo haruma bavu na haruma haina mji yaritungulie kalite ya hoandu wararu wa wavumbua fakir maskin armala alafu wao watungu hatarwaswilo haruma ya adadi ya hewandu jana na mgominane wao rijeri wanike khairin. Eswadaka inu gajuru rusu wa ufarisa waendelea ndo netumia hao wakati ikao haina mgusilamu gena wajibu ya fungu wa itumia hahe wakati wala vini. Mkauyenshi maelezo ya Badria Said Omar uhusu ze habari zobonze ndo hunesauka yenti ya Algeria ngehisabu wanadamu zihuimengo miraru wafarikiana ne dunia hasiba budo wade wa coronavirus haruma yenti ya Rusi sheidadi shahuandu walona corona shienjeza zaidi ya wandu zihuikume iho New York bandhu ya maraia kwa tuona aula ya uliva eze nyumba wa nshio waliho ngabo tambu zinjizi alikia naono wade wa coronavirus. Mohamed Mounyali haruma maelezo. Le père de Mamadou rêvait d'être enterré dans son pays d'origine. والشباب وأصل زشمالي هرمالي برال أفريكا نمبابها هي فاركانا ندونيه فرنسا سيحكمنا نانيزي كامليها جنبابها هي حكوزيها نالي سؤال لينو وكاتونو ما يسلمو انجي وانشويه فرنسا ووجمو جسؤالي حبيكاو يا كورونا فيروس وكاتونو يتسونجيزا ما يسلمو وفاو فرنسا إلا نمنا يكاو ndo wadziwao wenye zemaiti kwa tujibiwa ama kwa tujua wafanyeje kwa tujua wafanyeje haukaya harmae mazamo zihu 45 yalo Faransa takriban jana harmae mazamo yanu dobalo mahala ya udziha wandu maislamu wando bana benge maislamu nji wafia wiho
Ufaransa wakubeho harmazi nchi za hao ili huenda wadzihwa, lakini wakati unu baada ya mipaka baina hezi nchi ibalwa zirendi hanziro humrubahiza maiti Faransa yeibeho harma nchi kaondo ya zalhaniha na yehamu ya hema Islamu walo Faransa wakati unu doka mri ya hundane ne madziho kawaida ya lazimu amma mri ya titobaliwa wende watsimbwa ngama mru havuriziwa ndongo ikao itsongeza masuala menjinga juzisao mafundi wa dini wauche doado ne majawabu ya kutekeleza ili utia weu na uruhusu wa jau ya maislamu wakae makini oharma zendongozino. Une réalité que les musulmans découvrent douloureusement avec l'épidémie de coronavirus. Habituellement, c'est le ministre de la Santé qui présente le point presse quotidien. Ya kawaida waziri wa hunono de ujimliso haini usiku ila daraja uwadi wa coronavirus ulio ihongerezani, lakini mfumne inu mhu wa hii diplomasi nde ya jitamka na haonesa humadoni ukaya o wangerezani wakati unu kibidio wahunde uzevu wa udungana no uwadi wa coronavirus hauka uwadi wakati unu unjia o harmazi kawaida za hao na mfumne inu shesabu shamaiti zuhimangomira runazili shanshiwa iho ngerezani na ihakikisha ukaya ya ngerezani o wakati unu donsi ya vili hunduniani ya vwamiwa ni coronavirus lingoni mwe Marekani. Vando bana bengezi janibu kinyume mwezi iho ngerezani wajitamka ukaya kweli ya ngerezani ngenoloa uchero haupewe safari inu ne COVID-19 ama ye serikalu ngwaona jukumu wa yurawa hauka badala ya ugabili le suala linu o wakati wa lazimu ama wafanya uhonde kwa jahutia na utina kabambonzi ili warenge mihononi lesu aladinu almuradi owasa ngwambukaya zintsindongo zaondukana mashindano ya siasa haukaya linsu alaikao ye corona ketsutungu wa wendeso serikali haulo kinyume serikali hiyo ama nge gamatao haini ya mparisa watsina utsungu wa kabila haudini haumdu wendeso serikali haumdu lo harma ye opposition avant l'instauration de mesures de confinement. La Russie a enregistré ce mardi un nouveau bond de 10 000 cas détectés. Yamfumne inu ihorusi ezashelewa nziro haukaya wanadamu zihukume do wavenu la ukaya wazingaura no wadi wa coronavirus ndongo ikawa itsongeza wakati unu Rusi irende hadonsi hade bara la Ulaya wadi usumpi yao haraka zinsivu za mwiso zinu. Nemathamana wa Rusi wakati unu warenge wanazuoni wasomao utabibu wawe haormazi la pitali ili waumbise madaktaru ili wagabili yembwana ya wana ne coronavirus na ezisabu za shanshiwa wajau takriban wanduzi vijana wa 50 duwalo na uwadi Hurusi na kiasi wanadamu shihi na majana matano duwahisa wabadile dunia na haruma owahafa ngabo matwabibu jana ndongo ikao itongeza matwabibu wa jusa ezitwa ili utaha wanikiwa ezana za lazimu ili washinde wa jihifadhi ne twabibu rongo woi haone saukaya ye coronavirus unuwadi wa hatwadi ngoenu demana waparawe serikali ya Rusi watekeleze hainisha lazimu ili wao washinde wahifadhi hetsibahi washinde wafanye hazi henamna lazimu ya ubonesa owaluwa wadi na hunu wajau ya madhamana wa Rusi waone saukaya itarehe 12 ya mekabilu wajuhandi sobulia wa Rusi wadubebonze ili wagabiri emaisha depuis la fin du mois de mars. Quand leur propriétaire a frappé à la porte il y a 10 jours pour... Eshababi oi, guyesh New York wansi ya Marekani na haune saukaya katsuliva nyumba ikao ndu ya lalao na zinu hazambia imwinye nyumba na hapara wajau owandu ikao nguyeshi boho zimane nao watsikubali wadivi ye nyumba. Zinu hazamba hajiku na haune saukaya zinu zija hawa ikao katsujo hada hazini tsiba yeye nguhisi ukaya eka wandu watiwa modani hasibabu ndo wadi wa coronavirus yabo oonyize nyumba wajirisa ibidi wele ukaya yaboze ndongo zija hemro haukaya mndoenda hazini gemdo hajutuma ini ukana nafasi za uliva yabo yalalao usoni mwa bahama dalinu owenyize nyumba nana owaziwajiri wanshio wakati unu kwa gungana ukifikra na nusu harumwao wadisone saukaya mkini ya maguvernero wa hema bavu ya Marekani hauye mamera wahe miji wanu duwaju ushinda wa watashi endazi haukaya o walalau zenyu bazinu mwambonge jufa sankule shakwana ujauliba o wakati unu
vandu vahanu baadhi ya wandu wamilikio nyumba waziwajirisa waonesa ukaya kweli ngebidio risubirie reelewe ukaya o wakati kautsi wa mndu iya almuradi nusu wawajirisa za nyumba zao wao kwa tuona enamna inu na bila shaka homduelewa zinu kazi tutaraji mriende likoli mahamitanu mfulilizo baada shahada bakalorea haukaya zinu gizombenu fukaya uwadi wa coronavirusu watia wandu mwandani wakati unu dowaza ya hali nziro hamada zinu na lesuala dinu he daraja la waswili wakati unu galbakio habari za udunga iho Marekani. Traverser au mieux cette crise, conséquence de l'épidémie de corona. Ngamjodungo kamlifu wa mjimliso wa wanduka ondo walo na owade wa coronavirus na naeze alikia nao no utondi wafanyishiha ikao ya huenda na utekelezo mjimliso unu Dr. Abubakar Saidanli mudiru wa esua banda etarifa habarino na mjihifadhi mhose mihono hasabuni na javeli hadaima mbani panza iliushashiza omsamio wa coronavirus vanotiju na haba nondo kaza ukifurije hola etarifa habari marhaba ustamili fonyo na mbitse masimema wadzimane ORTC. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. On est là que pour vous, chers abonnés. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC. Depuis le Comore sur votre chaîne radio préférée Radio Droite. On est là que pour vous, chers abonnés. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.